Reit, mae sioe Deffro'r Gwanwyn yn seiliedig ar ddrama gan y ddrama Spring Awakening gan Frank Wedekind. A mae amdan grŵp o blant yn ei arddegau yn yr Almaen yn yr 1890au yn trio ddygymod a'i teimladau, wel, a'r glasoed yn mynd drwy glasoed ac yn trio delio efo'u teimladau rhywiol nhw mewn cymdeithas rwystredig iawn, lle mae'r awdurdod yn llym iawn. Ac mae'r oedolion yn bod yn gyfrinachol iawn amdan y profiad o fynd drwy'r glasoed. Felly mae'r plant wedyn yn trio darganfod iddyn nhw eu hunain beth yw'r Deffro'r Gwanwyn i cyrff nhw mewn ffordd. A beth am dy gymeriad di? Gweud sy'n bach dyn ni amdano fe. Dwi'n chwarae cymeriad ar enw Ernst Rebel, neu Rebel, Ernst. A mae o'n 40 mlwydd oed. Ac yn ystod cyfnod y drama, mae o yn trio dygymod efo teimladau, ei teimladau rhywiol o i fod yn hoyw. Ac hefyd mae'n trio nid yn unig mae'n trio dygymod efo hynna ei hun, ond hefyd mae o'n trio dygymod efo'r teimladau yma eto mewn cymdeithas llym, cul. A mae'n ffeindio hynny'n anodd iawn, credir. Elain, chi ar ganol wythnos ola ymarferion, 8 diwrnod i fynd. Sut ti'n teimlo mae'n mynd â chi? Dwi'n meddwl bod ni mewn lle reit dda am yr wythnos ola. Mae yna dipyn i wneud eto. A fel mae Elain dweud ni, mae yna fwy i wneud bob tro, fydden ni'n just aros fel yda ni. Ond dwi'n meddwl bod ni mewn lle da iawn. A pa gymeriad wyt ti'n yn ei chwarae? A gweud ni tyma bach amdano di? Dwi'n chwarae Anna, a mae hi'n un o'r cymeriadau papusa yn y sioe. Mae gen hi fwyd bach reit braf adra yn wahanol i lot o'r cymeriadau. Ond mae hi'n mynd drwy dipyn o dyfu fyny yn ystod y sioe, profiadol mae'n cael efo'i ffrindiau. Sut ti'n gweud, gallu disgrifio'r sioe i bobl i perswadio nhw ddod i weld e? Beth sydd ti'n dweud? Gwahanol. Da chi'n gweld rhywbeth fel yma blaen. A ifanc, rhywbeth newydd a ffresh. Dwi'n bod tro'n dweud bod yn nad exciting, felly dwi'n edrych ymlaen i fod yna fo. Wel, dwi'n chwarae'r rhan o Mawrth a Bysel yn y sioe, a mae hi'n merch 14 mlwydd oed, ac mae hi'n cael grŵp o ffrindiau lyflu fel Martha a Fendla a Thea a Anna. A mae hi'n gwahanol i'r gweddill oherwydd mae hi'n cael ei camdrin gan ei rhieni yn ystod y sioe. Ni'n gallu dysgu amdano hyn tra fod y act gyntaf yn mynd ymlaen. Ac mae'r ffrindiau yn dysgu am hyn hefyd, a maen nhw'n ceisio rhoi cymorth iddi hi fel ffrindiau dda. Beth mae'r profiad i bod fel i fod yma gyda'r Theatr Genedlaethol? Gweud tyma bach dyn ni amdano fe. Mae'n lot o hwyl gyda'r cast i gyd. Ni'n cael lot o sport, ysbryd lawr yn y green room. A mae lot o jokes hefyd o gwmpas y lle. Ni'n cael amser arbennig.